Awa ndi malangiso opita kwa amuna ansanga. Masiku ano mukapita kukaonekera kwa mkazi musamanene chilungamo. Ine akanandipatu, ine ndikanafa. Ndapita kukaonekera kwa mkazi ndakakumana ndi abambo awo akundifunza. Sukulu munapita nayo patali bwanji ndikwauza sinapite patali kwenikweni ndinalekesa zandikole. Ndikena kwakundifunza ndemumagwira ntchito yanji. Ndauza apa nopa ndimagulitsa makala, akundipanga amu mapanga ndalama singati paziko. Ndauza apa ziko ndimata kupanga 1000, zikayenda bwino ndimata kupanga 1500 imene mapita nayo ku nyumba. Ndakundipanga kumamuma siwa kuti mwana wanga amafunika sinthu sambiri, amafunika kupoda, amafunika data, amafunika sikala pa phone buku ndi sina sambiri. Mukakwanisa ndapanga asimenezo ndikakwanisa kena kwakundipanga asha bwino. Sono ndimapesedwe anu amenewa. Mwana wanga musampangira shani saka 3 sikubwerazi. Ine ndikuti mwana wanu ndisampaza mimba. Kungu wausa ndisampaza mimba udabwa atulusa chikwanje kuyamba kunditamangiza. Ndikukusani ine ndikanakala sindimata kutawa ndikanafa. Sono ansanga samalani. Osa nena chilungamo mukapita kukaonekera akupani.